Felis mainta, aki ku bo sirbidó Ilan Martina, bo kòki preferí. Kon ta bai shownan? Bon bini! Shownan, mi ke invitá boso na promé lugá pa e tremendo fundraising ku nos ta bai tin dia 18 di òktober awor pa Fundashon Alton Paas. Ami ta bai ta boso sirbidó pa kushiná un delisioso taco e aña aki. Mi ke konta boso un tiki di ami, ken ta Ilan. Ami ta un mucha hòmber hopi humilde, hopi trankil. Mi a studia na Maristella SBO komo kòki. Dus mi tin un pashon na chikitu, mi a kima asina tantu wea serka mi wela i el a bisa mi, Ey, abo ta bai bira un bon kòki. I awe nos ta un bon kòki i nos ta bai presentá boso un dushi kuminda. Aña ke nos studia delicioso taco e ta konsistí di galiña, karni mulá, anto ku su tres sousnan sukulento. Nos tin sous di tomati, nos tin wakamole i nos tin sour cream. Mi tin un sabor, un sekreto hopi típiko den mi taco, anto mi ke pa abo bin pa purba esei. Dus mi ke invitá abo pa dia 18 awo.